Rogo ichana kumwanchumo rigereria rwariganirwa no murikito Dan Muzungu tugoska bosibona toswa sensemo yechisemi abaibori nabaigo abamenyi kurwa sensemo ya Kenyoro iyo gotoka ase ewodi abo Kimonge bunge abo machoke bwa se county ya Kisii nigabona banyariko bagwesokia na koro kigotoko Murikito Isaya Maube no roboti rwa senchiro wikirana abakeba baibuli abo naboigamo nabamenyi bensemi ya Kenyoro litukulia rero ngo besokiri naboigo kuru kwe murungani kwabo cyaso muchumbe bwensemi iyo asekeli bagoteba ngo baganete kumanya ikiye kugarama agacha gitigwa siskuru iyo atene inego ikera bono nganonya magacha yo aire kibesa abantu babangi nabo bataka ni skuru weye aire kibesa no neserakali 13,500,000 chiagacha esukuru etokobori omweshimiwa Obadia Barongo chibesa aire chirase budget ya serikali chibesa ngaikwaire to mweshimiwa ase ensemo yende abamenyi abuni go bayimurungani na goteba buna no Manchumuriria tugosaba kwabira somo chando oyubwerio gi ene kiwagi koirendera kukomanya robot nacho kumanya abaibori na boiga bamenyi bensemo ya Kenyoro iyo gutuka se godi abo Kimonge bunge abo machoge bwa se county ya Kisii nigo basokire na koroke gotoka ko kwabo kubatikana na magacho yeskuru ya Kenyoro PAG ayo atarikirana kwikira ibirango biribiganire nigo bono basokire na kumubuye mujumbe wensemo ya nyarko bakagwe soke na koere ikikegera kwikira boniga amagacho yeskuru yo atarikirana kero abariko na boiga bagenda kwiyarigania goche korena chisemi cyabo mutinyo mutangani umwako gocha muri kito Isaya Maube no robot rwa senchiro wikirana abakeba baibuli abo naboigamo nabamenyi bensemi ya Kenyoro litukulia rero ngo besokiri naboigo kuru kwe murungani kwabo cyaso muchumbe bwensemi iyo asekeli bagoteba ngo baganete kumanya ikiye kugarama agacha gitigwa siskuru iyo atene inego ikera bono nganonya magacha yo aire kibesa abantu babangi nabo bataka ni skuru weye aire kibesa no neserakali 13,500,000 chiagacha esukuru etokobori omweshimiwa Obadia Barongo chibesa aire chirase budget ya serikali chibesa ngaikwaire to mweshimiwa ase ensemo yende abamenyi abuni go bayimurungani na goteba buna nonya emirimo yari gokorwa se skuru yunigo yari gokorwa mo nabantu batamanyiri egento bayene kiribuna nigo bachiete kubori emirimo eri yamaboko kurende tibairi nabakarora abantu abageni bakora emirimo iyo Intubana ntomanyeti oyo twana koeguna ne amache tokore gasi twana koeguna abantu bakorusiko bakora gotogocha ne bibuyu nande twairana bana igona batubwata abakongu nande tochandegete ne birasi bito byagure na abana chanwari nko igora bare batigere chiwiki bire to igore skuru igo bana ase skuru ya ito ntobwata abakongu abanene oranje tokonye retanga abantu abukwa bete gasi ari ne ntubuna tuwa chito tokaseri gune ibuyu na abantu bagochiro cha bangi na ntunto bamanyeti ikatogacha gosabega sina tonyore skuru bistwa kane togaseri okumikwa abaibuli abo nabamenyi benseme yonkolibuna chiskuru nigo chiatigairi chikisato koigorwa naboigo aboroki kogenda se skuru eyo negento nganga yaboroki okukumikwa abaibuli abo nabamenyi benseme yo nigo bakuburia nganga yibaraira abana babo magaye skuru gotigari chikisato go chikoigorwa egento batebiruna nonyane birasi bire enseme yo nigo bire ebigotu gerage so into togote yo mweshimiwa Obadia because chibesa nabwate arete chibesa agache skuru abana funzi bakoigura January basoe bona abana babaito twiboire twasinyirwa stoko baira tigere libuna boniga skuru ngo chire ko iguru chiatigiri chigwikibere ntobwa grade 9 omwana ono yo monara abu okuru John nero ganiri kwenda grade 9 bona asinyirwa nga inko moira ase ensemo yende naboigo abamenyi abo nigo baganiri kumanya omunyakondo kwagache skuru iyo egento bagoteba ngabarabugo ikera bono tibana kumanya omunyakondo gokora emirimo ase skuru iyo egento nonye naboigo bagoteba nga nabantu baruyetare bakora emirimo iyo no egasi nko kurwire ga mondo gokore gasi ndubwa design chekoro kinaki omondo gokore gasi nyarebe ekambani okora nyarebe etokweunga ki omondo gokore gasi no mogere inuma nako moyo muma to mondo gokore gasi ga muma to monjini aningo muma to contract aningo
skuru ya Kenyoro PH Primary School tokubori naki ningoyo gokore gasiga sababu seitando bwataba engineer Inkuripoteri getaseni kia getembe kuruga sensemo ya Kenyoro egotoka se wodi ya Bokimonge ebunge ya umachoge bwa Burabuime county ya Kisii Elietaliane Isaiah Mawe.